Thlirtu u le nau, nan dam cio maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in nan kut dem ka lo kai. Tuiṭum ahcun tawite in nu ropi Anna ih nunnak hmangin thazaang la tlang dingah ka lo sawm si. Kan Baibal sungah hin nu ropi taktak, nu lar taktak theihmi tampi kan nei ih, tuiṭum ih ka sim dingmi hi mi tampi hrangah cun a lar lem lo tla si ding. Asinain a nunnak le a tuahmi le Pathian ih a hman dan pawl ka zoh tikah hin cawntlak ngaingai nu ropi zet a si in ka thei ih, a hmin ahcun Anna a si. Luk bung 2 cang 36 in 38 karlak ah hin a thuhla kan hmu ih, thuthum tein nu ropi a sinak kha kan zoh ding. A pakhatnak ah ziang ruangah Anna hi nu ropi zet a si tiah ka ti a si len, Pathian ih mi hmanmi, Pathian ih profet, nunau profet a si. Cucu Luk bung 2 cang 36nak ah kan hmu ih, Anna an timi nunau profet pakhat a um ih, amah cu nuhmei a si ih, Aser hrin Fanuel ih fanu a si. Kum 7 sung lawng pasal a nei ih, amah cu kum 84 a si. Anna hi kum 7 sung lawng innsang nei, pasal nei a si. Ziang ruangah kum 7 sung lawng innsang a nei ti hi kan Baibal sungah a thuhla theih ding a um lo. Thihlohnak ruangah maw, pakhatkhat ruangah tla a si thei. Tuzing ah ka focus duhmi tak cu ziang ha ti si len, minung lamah kum 84 tiang ih upa khal a si. A karlak ah hin a thuhla ah hminsiatnak a si lo len, mualphonak lo len, a thuhla a sia zawng hrimhrim a lang lo ve. A rong langmi sun ahcun ziang ha ti si len, nunau profet a si. Profet cu zo an si? Profet cu Pathian aw direct ih a theitu an si. Pathian in a duhnak, a tumtah, a vision kha a theihter ih, cule profet pawl cun Pathian hnen ihsi thu an don an theihmi kha mipi hnenah an sim sawng sal. Ṭongkam dangin kan rel a si len, Anna hi Pathian aw a theitu, Pathian ih mi hman a si lo len, Pathian thawn a nungtlangtu an si ti kha kan hmu thei. Curuangah tuisun ni khalah hin Pathian aw theih hi kan ṭul ringring. Zumtu kan nunnak ah Pathian ṭongkam kan siarnak hmang ihsin cafang phen ih Pathian duhnak, Baibal phen ih Pathian tumtah, cumi kan hmuh le kan theih ding hi a thupi ngaingai ti kha a pakhatnak ah Anna hi Bawipa ih aw a theitu a si. Tuisun ah ziangtluk zingin Baibal na siar tikah Baibal phen ih Pathian duhnak na thei ṭheu. Na thinlung le na nunnak ah Bawipa ih a lo biaknak ziangtluk zingin na thei. Pathian aw theitu a si. Pathian ih mi hman profet a si. A pahnihnak ahcun a nun ihsin cawntlak em em mi cu a sun a zan thlacamnak thawn Pathian a buantu a si. Rawl ul in thla a cam ringring ih, biakinn kha a inn tlukin a sun a zan in a hmang ti kha kan hmu. Cucu nitin biakinn ah a um ih a sun a zan in Pathian a biak ih rawl ul in thla a cam ringringtu a si. Curuangah tuisan kannih Khristiannak ah hin ziang ha thupi bik tin sut aw sehla, kannih pastor ihsi thokin member zate hin Pathian thawi pawlkom awknak thlacam nun neitu hi tuisun ni ah hin kan ṭul bikmi a si ko ding ti ka ruat. Zirnak, thiamnak a thupi tuk, amah lawngte cu mi nun thleng taktaktu hi cu kan thluak, kan head knowledge si loin Pathian thawi kan pawlkom awknak le Pathian ih huham thil ti theinak, Thlarau Thianghlim kan nunnak a cangvaihnak hi kan hlawhtlinnak a si. Anna ih nunnak kan zoh a si len, a sun a zan in Pathian a pawlkom ringringtu thlacam nun neitu a si. Kum 84 a si zo ih pitar te a si nain Pathian thawn an pawlkom awknak ah phuahlam zianghman a tuah lo. Bawipa thawi pawlkom awk kha tuisun ah a hna thupi bik si. Pastor rori khal thlacamnak thawi kan caan kan hman tam a ṭul ih, member khal in Pathian ram hrang ih hnaṭuantu pawl hrangah thlacamsak le mipi hrang ih thlacamsak hi rawngbawlnak sang zet le thupi zet a si ti hi Anna ih nun ihsin a pahnihnak ah kan hmu thei. A pathumnak ahcun Anna cu kan Bawipa Jesuh Khrih thu simsawngtu lo le phuangtu a si. Cumi cu cang 38 ah, culaifang ah a ra thleng ve ih Pathian a thangṭhat ngaingai. Cule Pathian in Jerusalem a luatter ding a si, ti ih a hngaktu pawl hmuahhmuah hnenah naute thu cu a sim ciamco. Ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih a naute a rung suahnak thu thawi pehpar aw in a hmuhmi le a theihmi kha daite topi men loin a simsawng ciamco ti kha Bible ih in simmi a si. Peter te a si ko nain personal evangelism zawng in maw, a si lo len Thuthang ṭha karhzainak ah Pathian hmanrua ṭha tak a si. A theihmi thu a topi men lo, a umpi men lo, a simsawng. Tuihsun ni khalah hin kan rundamnak, Pathian fa kan sinak a theitu minung ziangmaw zat kan keh le vor um nain a thei lo a tor le sem an um ih, kannih khal keh le vor ih a thei lotu pawl simsawng ruah le zirh dingah Pathian in in ko ve a si. Anna nu ropi hi kan zoh a si len Pathian ih aw theitu, Pathian ih profet a si. Thlacam nun nei in Bawipa thawn a sunzan pawlkom awtu a si. A theihmi, a hmuhmi Pathian ih rundamnak Jesuh Khrih Thuthang ṭha midang simsawngtu a si. Cuih nun cu tuihsun ni ah nang le kei khal in kan keh le vorh a phunphun harsatnak le leilung tlun buaipi ding tampi kan lakah kan tuah thei vemi a si. Anna nun hmangin thazaang la tlang cio a si. Ngaithlatu zate Pathian in thanlo thluasuah hram seh. Awi.